Ngavana Mutuma Ntwethingia nalikithitie wita na mbere na ucwa acore ibo kenda kuringa njeki witi na mbere kauntine ya Meru. Aritie miario ii muciine jwa Addis Ababa, Ethiopia, ye kiomano kia utariria mantu yegie ugaruruku bwa riera. Ini nkuthuranirite riboti ii. Gavana wa kaunti ya Meru, Reverend Mutuma Ntwethingia, akiaria muciine jwa Addis Ababa, nthiurune ya Ethiopia, gikiomano gia utariria mantu yegie ugaruruku bwa riera, na wete ugeni onjorethia kauntine ya Meru. Meru ni imwe ya counties ira ciina program igwitwa FLLoCA, mbeca ira iretawa muno muno ni European Union and other donors, other partners, nikenda i build resilience, iritwa Financing Locally Led Climate Action, nikenda turi Ameru tumba kwithira turi part ya antu baria tuku build resilience na tumba ku caution arimi betu na antu betu, tumba kwinja boreholes, tumba kubwithia ndaraca na barabara iria ikuthukua ni erratic rains ira ikwija nontu bwa gucenjia kwa ozone layer na mantu jamaingi ta jau. Mutuma natariritie buria ndithia cia Meru ciithirite ikiringika i wagi bwa nyanki kaingi nontu bwa uu mwaki wa mubango juju jukareta uguni bunene. Turi kwija na ituririte antu baa, kinya tu turi Meru, ni twa affect ni mantu ja livestock kana ndithia cietu ni gukua nontu bwa kwaga nyanki, drought ni gukarika ndene ya Meru. Na kwou inya tui ni bara bamwe ba bara bethirite bakiromba nikenda funding iyi ya FLLoCA and other programs ciumba kuretwa kiri Ameru, nikenda tumba ku support arimi betu, nikenda tumba kureta gintu gigwitwa smart agriculture. Nkuruki nooritie Ameru na akari bonthe kumenyera riera kenda kwagirithia nthiuru. Kambire kinya Ameru that itubatire kwithuranira twite the green energy way. The world is moving into the green world. Twitite the green way. Mantu jonthe jaria tukubwithia ni mantu ja ku support green economy. Wini wa King'ero, Weru TV.